amiguitos, bienvenidos a su programa Manitas en Acción. El día de hoy vamos a dibujar una fogata, así que manitas en acción. Vean qué fácil. Vamos a dibujar primero el fuego. Vamos a hacer como unas llamas así. Y lo cerramos acá y luego vamos a hacer acá abajo. Eso, muy bien. Vamos a hacer los tronquitos que se están quemando en la fogata. Y acá está nuestra fogata del día de hoy. Nos vemos en el próximo Manitas en Acción.